ngasi mayang gi mafamda puduna laiba topic asi fatty liver disease haibagi matang dani. Fatty liver disease haibasi karino kamaina narakpano masidagi ngathongnabo upaidi karino haibagi matang nainadigi mamangda liver haibasi gi matangda hana amutang khangminakisi. Liver haibasi aikhoigi hakchang manungda yauriba organ mayam sidagi khwaidagi chawba henba organ amani. Hariba organ asigi maruiba mathaudi aikhoigi hakchangda hidak guli kuina charakpa amadi yu kuina thalakpada leiba yawba hakchang manungda leiba phattaba kaya lokthokpani. Hariba liver asina aikhoina chariba chinjaksing asi thugaibada mateng pangduna aikhoigi energy puthokpadasu mateng pangi. Aduga amuksu liver na aikhoigi ida yawba bacteria kaya lokthokpadasu mateng pangi. Hariba liver asina blood clotting tawbada ngathoknaba substance kaya su puthoktuna mateng panglibane aikhoigi hakchang manungda. Aduga amuksu aikhoigi hakchangna protein darka takpa matamda liver na mangasagi mangonda store tawduna thamba vitamin protein kaya mahangna puthoktuna pi. Bile kouba hormone ama puthoktuna fat digest tawbada mateng pangi. Aduga aikhoigi hakchangda kanaba vitamin A, D, E amasung K na chingba kaya loksanbada hariba liver asina achoba thodang kaya lawduna leibani. Fatty liver makhal ani thongna khaidokpa yai. Ahanbada non alcoholic fatty liver, ani subada alcoholic fatty liver disease. Masi alcoholic steatohepatitis haina su khangnai. Non alcoholic fatty liver disease asi masagi arumba henba haibadi anoiba mi singda nagalli. Liver da fat ki chang hengalakpadagi hariba non alcoholic fatty liver asi narakpani. Aduga alcoholic fatty liver disease asina yu yamna thakpa mi singda liver da fat ki chang hengalakpadagi narakpani. Fatty liver disease asi naba mi singda puk naba, pukta kuk khongba, yet thangba thajinda ithan thangatpa, oningba phawba, chaning thangningdaba, arumba hantharakpa, puk amadi khongda pongkhalakpa, hakchang phajana chokthaba, hariba mayamsi isada phawlaklabadi laina asi nare haina khangdokchabada mateng oigani. Sumaina sum tawduna kuina fatty liver disease asi narakpana aroibada liver cirrhosis asi oirakpani. Haiba liver cirrhosis asi matau karamna narai haibada scar tissue kouba amana liver gi aphaba tissue kaya phajinduna thamlaga liver na mathau phajana tawbada ngamhandabani. Cirrhosis na kuina sum solakpadagi narakpadagi aroibada liver failure oyaktuna miyoi kaya siba naba thoolibane. Liver cirrhosis na naba miyoi singda makhoigi unsa haibadi skin da hagajaba yellow machu olakpa haibadi jaundice lakpa asini. Liver disease asina masagi arumba henba mi, diabetes na naba mi, yu thakpa mi amadi kuina hidaguli chaba mi singda liver disease asi narakpagi chang hena wangi. Haiba anaba liver gi anaba sing asidagi khara ngakthokchaba yaba upai hairadi afaba chinjak uhai wahai asangba mana masing hawai chengwai chabani. Ani subada chang naina sajen tawduna isagi arumba hanthanduna isagi arumba chang amada thambani. Surup amadi yu thakpa leppa haibasi punamaktagi kannaba upaini. Aduna aikhoi punamak punsi nungsangna hingnabidamak aikhoigi liver asibu masa phana kanna thambada yamna darka oi.